martang yang mahita. Asini roha madiham do kami nasian di pertama do nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Kata ni di batali kita iman atas surat Matius itu 4 ayat 1 ayat 10 tayo kamu mahatan apa dumi dito gyud di iman Yesus Tuhan lokonan asa di sana. Jadi dung opat keluari opat orang yang jadi mati bana madema kana ibana ini dapat kursi pemimpin na ibana din ba molo tuku ko anak ini baba dok ma betul dia bisa pangano ala ini dapat ngadusi na ito surat iyo to apala ko si pangano kangulon di jolma tung na sahaba ni di baba narosia ibana dumi dito Yesu di sima ibana tuku ka na dia di pajong barat atas bagas joy dungin na mamandu ibana moro anak ni di batako di panili moro ay di dok surat ido do suruh na manangan-nangan asa unang tertutup pak dungin na Yesus mamandu ibana do on do surat dan jadi ujian Tuhan di batako ini dari si mamandu ibana tutup cumi dulu na tibu si betul na ibana sahara daw na ito. Hodi hasangapon na. Hindi na wato. Sa luhu na hindi uno. Molo-olo umarsopat ko. Hindi iso matlo ibana. Na humaneho pulis ay dito suratido Tuhan di batam do si sobab mo sa sada. Na do si Juan. Apa ini tadi kursi na ibana. Jadi Roma ang kapar. Magkubasi. Ima yang berusaha. Dong saha porsiyaw di bagasan Yesus Kristus masay menay untuk perhatian sinuengon. Di perhatian sinuengon ima nagudangat kita jolma pagkapurtiyon mangalui hasangap. Alat tahilalado sa dahasangapon abay kita tibo. Hasana po patuloy kita meningkatkan harga di ala tahilalado hasana po mabik kita hidup na berbiasa do tabahin ala ni hasana po muda sampai mamura mencari berbisnis bahkan meninggalkan segala cara gudang harta asa sangat semua kalau masuk kanak-kanak asa sangat lau mengalui akan permanis lau marsobat akadetu lau marsobat mengalui asa bu terpikir wakil rakyat terpikir ibana meragam lau ma detu si bulis mana cano asa mona ibana asa mamora ibana asa hibat asa tanggap jalan asa kita bawah tapi bingung bahasa bingung ala ibana bahkan parhibing yang mengalui jabatan ini laut det asa pejabat asa mamora asa sangat berbingung nah lau matuak ke gunung-gunung lau ke lubang-lubang lau tu ada kalau kayak berbingung iya wah sedang detri ibana gabi tewa gabi pejabat gabi namora wah sedang detri gabi ibat rupanya alai ima portion lama tu detu apa pegajak ku detu tang tutu yang bubui du detu maben iba maben kita sangat dok maben mamora dok maben pijabat penga perjulu detu gabi pijabat dok gabi namora pun ima alani gila jabatan ini ima alani gila ni hasangap si bulis kita ho mana puluk kita ho mana api lau manusia salma mana kayak hal masal tapi sita ni rohani gudan nas muni kita mah meripangyakan tidak meniterpuk semua itu nama sa di Tuhan Yesus Kristus awayakum mah
godaan itu begitu luar biasa mau mempengaruhi. Godaan ini luar biasa. Namanya bui mau tabai kurang ilustrasi tadi untuk kemudian dan mengajukan sangat pono. Apalagi naburangan bui benok tari untuk potensi-potensi yang kena mengalui yung namangalui sangat pono kahamuran na di potensi asa sangat asa mamora sa iba potensi na songoni asa bui songoni na jagardi da tolma raka. Alania haron endo hono ni turpukot tuita. Idon luar biasa na taida biton di mani na taida di hamak kadonga saha porsyaon di patari Yahud Jesus iba na songon anak kakolongan anak na pinili di bata na binuan ni ton di porbadia iba na ibuat ton di Jesus to halongonan asa di juni sibolis akan podo na menarik di na mangujuni isibolis luar biasa do tawaran-tawaran molo na tutudo anak ide bata luar biasa nih dego maju baik maju betul maju anak ide bata di juni sibolisi ima mangaleon respon na luar biasa berengota ima seolah-olah bagaimana mereka mau menawarkan dunia ini menawarkan kepada Yesus ditawar untuk roti siang dua ditawar untuk sipangan ditawar untuk kuaso ditawar akan kasih bagaimana cara sibolison asa petubuhon mangaruh manang petubuhon hebat ni sibolison hebat ni detuir pani petubuh saya herana hebat na iba alai di sini berengot tadi amak kadang sah porsial dituputon dijujui Yesus mau mendekatkan gimana ngani dijujui bahwa petubuhon tanga dong namar kuasa tanga dong bukan disi marti pak mata Yesus Kristus dulu itu yang berikut alami masa menarik molotei masa menarik ima na parjuli ay sa dui ipa tudo si ima taringo tuna berpuasa jadi kita jarang berpuasa alain na tay di si di taringoti di tujuan itu di Yesus ba ipa tudo hodto ima asa marpuasa iban marpuasa ma Yesus di marpuasa tawai tay di si obat pulare waktu bornginak gani ipa tudo hodto di halongonani ima na marpuasa alay di namar puasa do godaan ni itu di sibolis na iba wado di halap na berpuasa murang tadi istilah gagal berpuasa alay Yesus tidak pernah gagal berpuasa ketika ada tawaran-tawaran udah nataberan kanya ni alami ala mudo di partikiano gabi puasa gabi hira debat no yang dipertikiano akan dia kewajiban agama bahkan ada lupa nih puasai ada sampai berpuasa mana ada lau songonon berpuasa mana songonon berpuasa mana lau songonon berpuasa songonon jadi agak pertanyaan do dipertikiano kata berpuasa tapi berpuasa bukan itu tujuan bukan persoalan makanan bukan persoalan apa yang kita makan tetapi Yesus mau menunjukkan di sinilah persoalan mau gimana dengan menguasai diri dong. Jadi persoalan makanan jadi kadang-kadang bagaimana kita menguasai diri kita tidak tergoda. Ini yang kurangnya tergoda si panganon sehingga di waktu dia tergoda dan bagaimana menguasai diri, menguasai mulut, menguasai tubuh, menguasai pamanganna, menguasai tubuhnya. Kalau dibereng si panganon itu dijajak, kalau dibereng tidak bisa. Apa hidup data dia soalnya berpuasa itu mau menguasai diri, menguasai mulut, menguasai tubuh supaya apapun setiap hari kita harus berpuasa dan holan dengan so dibatasi kita berpuasa. Tapi harus tiap hari kita berpuasa. Berpuasa yang mau dikatakan di sini adalah mau menguasai dan merpangati, tidak berpura-pura. Tapi penuh dengan kejujuran, diparangehon imana dengan diparangi mampu mengalahkan iblis. Ai ditahu Yesus do ditikina berpuasa mana ima simulisi tidak pernah tergoda. Jadi itu adalah jangan tergoda oleh makanan, jangan tergoda oleh kecantikan, oleh kegantengan, oleh dunia ini. Ondor na berpuasa. Berpuasa adalah kemampuan menguasai diri dalam segala hal. Dan persoalan rupanya nekonna
dang mangat sahau dang manganon HP pangalahona dirina. Nanti ko sidang bukan itu yang berpuasa. Berpuasalah mampu menguasai diri dalam segala hal godaan sihir. Itu na berjulu na yang dohonon itu pukot. Na kedua honna menarik situ tuh iman akengani di pengujunan di simulisi. Tabereng madia itu opati. Luar biasa. Pengujunan ini pinatupanay. Molo na tuturo anak di dewata. Pai maju betul gabi si panganon nin na anak kan luar biasa deh. Olo do kita diuji portivion, diuji akahalak nasi, molo tuturo ho hakabipi, molo tuturo ho Kristen, molo tuturo mamajo, omajo. Jadi kadang-kadang kita sana mau kita juga terseret, mau kita juga terpengaruh alai mereka buma alus di Yesus di ben Yesus do alus na luar biasa. Molo buita zahe di 5 Musa biduelu ayat tului. Di 5 Musa biduelu ayat tului na do di si Musa ay apala si pangano kanguluan ni Jolma. Tung nasa hata ni debatado na rosian ibana. Luar biasa doa limena. Kang alani si panganon. Kata ni debatano. Alus ni Tuhan Yesus ima petubuhon. Narumiko di bagasan ngurunita. Narumiko di tado dang si panganon. Alay hata ni debata. Ala dang tarsira kita siang ngurutta. Ngurutta ima hata ni debata. Alay unang ala ni si panganon. Perlu di si pangano ni perlu alay gudang do ala ni si pangano non gabe dang hot mayutu Yesus gudang do ala ni si pangano non dang setia tu Yesus ala male to ima manako da perlu Tuhan Yesus ni da perlu ini na neuran ni Tuhan Yesus on na mangalo ay molo tutuho anak ni di bata maju bae maju betuon gabe roti na maleho ini nendo na lapatan na mo lebet ruho anak ini bata hidup benar kadang harus bagaimana kita disata dari situ iman kengani jota ma asa makarikot perjulu hatani di bata notori pokku ido lapatan on si paparo notori pokku ido hatani di bata nama dok kita di mati tsunami sejumulu ma di hamarajan di bata pasatu maka otik memprioritaskan hatani di taba hatani di bata memprioritaskan ido unang perjulu si pangan menarik dui ayat tuloi opati ali talaima dang si panganon hanguluan di Jolma tung nasa hatani di batado narosiat di bata jadi si Musa asanang khawatir bangsa di 5 Musa biduelu dang sa si panganon alanya ala rakus na si gudang madabuyut si panganon ay rebusuk lebih hamatian karena mereka hanya percaya kepada makanan sehingga mereka sakit marmatian na siya olan alani si panganon dan porsia di apan dewata netikman ni si Musa namang yun na manarik mo sa mulutay di ayat di mauromi di manaking pengujunan na pedua ko di do simulisi luar biasa do simulisi manguji Yesus nama do molo na tuturo anak di bapaknya di burung majo do di si di simulisi ibana tu inganan na tibu majo sianon ay di do juni jala juru pidi bataro kan no alay ama alus ni Jesus na luar biasa ima ton na tarsura dengan ni na nidok na di 5 Musa bidonom ay sa pronomi dan jadi ujunamu Tuhan di batam idonang di patiki jala idonang nidok di batato si Musa dan jadi ujunamu Tuhan di batam ay jujur kita mengujun di batam molo na tuturo orang Tuhan paturo baju din molo tuturo Tuhan di batam mas komarsai tao molo tuturo Tuhan di batam mas komate ima kana mengujuni ay imana do pemilik so ni masibuli sila kay ngani ay molo tuturo na gidi bata rompak majo nin siya noon sedut duluhon inna rupani ang hebat dui luar biasa dui ay sida bejuk do songoni diuji rupani dicoba molo to horo ho Kristen majo ina olo musema hitatong tarujun era gabe pajago-jago humaita Yesus tidak mau hidup benar di udara kita pihak kena porsia dan jadi ujunat Tuhan debata. Jadi nuna saya tahu ujunat no, nang ahana masa itu saya tahu juni, nang arong nama mungkin akan di tengah-tengah ni bencana di bulan Nasal, tahu juni debata. Dak toho adong Tuhan, bahasa ro bencana, bahasa ro longsor, bahasa ro banjir bandangon, bahasa ko mago hau mago jamu mago,
colma. Mungkin kita juga mengunjuna soni alai kedohono tado dan jadi ujuna mutuhan dewata. Alai bado na punatano langit do daw nasa nadong ikut. Yang jadi ujuna. Itu harus ni Yesus. Harus ni Yesus dan jadi ujuna mutuhan dewata. Yesus tidak mau terbawa oleh ima godaan. Nah menarik di ayat 21 ayat 10. Pengunjunan luar biasa di bayi simulisi itu Yesus berkata bereng mah. Jadi mungkin kita juga kita harus luar biasa menghadapi ima senjata si iblis. Nah, kan luar biasa dari kita bereng marah hidup simulisi mah. Nah dengan itu molo oloh. Kat begitu mah. Molo oloh. Itu di sini. Leono kumahara jaon do hasangapot tuho. Molo olo ho marsoban na si Bulis Beko. Alay ahama di do Tuhan Yesus. Do Tuhan Yesus dang jadi sobam. Olat Tuhan de batado si sob. Sasada ibana do si olam. Luar biasa. Ido na nido ni si Musa to ato nga ni bangsoy di lima Musa bidu onomi. Itakas to ido si Musa dang jadi homar sobat. Di batapan dan jadi homangoloy di bata gana-gana dan jadi homangoloy yang Indonesia Joshua mesti tahu bangsa alai anggwau do aku saya bagas jauh pada olon nami bahwa ada prioritas mau dikatakan kepada kita jangan pernah tunduk jangan pernah percaya kepada kuasa iblis ai jago ora kesibulisi molo olo homar sobat bau dino kumaharaja ko dino kumahasanga ko Ido benda gula kalak lamar sombam. Sibolis. Lama tu pusumuit. Lama merdet. Asa alani hasa ngapon. Ay di sibolis na kagani. Molo olo ho. Deno kumahasa ngapon. Molo olo ho. Patudo kumahara jaw tu. Gudang mah. Di portibion. Lama tu sibolis. Mangoloy. Alani ahan. Ala ditawarkon sibolis ito. Sibolis ibi ditawar tu Jesus. Molo di olo hewaw. Deno kuhasa ngapon. Deno kuhara jaw. Deno kupangkat di honin. Bahkan itu na terjadi kurang di partikin molo olo hita. Meron na dui alai ing uma. Ada ima resiko konsekuensi. Ay arong gotong tumbal. Ay di jalo sibulisi tumbal na. Ay di jalo imana do tumbal sian akka. Ima nak namangolo iba ni sibulisi. Alai anggo di bagat satu tukon Tuhan Yesus mau menyatakan dengan ima tegas berkata olat Tuhan de batamdo si sobaun sasada ibana do coloan itu orang tuhita jangan pernah tergoda oleh tawaran supaya kau naik pangkat asa naik pangkatmu asa marhala jauh ko asa somono tawaran itu adalah tawaran si iblis tapi kerjakanlah udang tawaran songoni sehingga tawaran si istri kau sudah eselon 1 masa seperti di rumah kita masa seperti di mobil kita tawaran-tawaran seperti itu tapi ngarong natari manaruhon son amplop nason arong natwari manaruhon sono ngari tawarhon kita arong neneng menjalo perkarejo arong sonon ape ileon sikian hali 10 na amar hepe kita opa 10 M sehingga kebuita manur jauh manur tano manur sikian ingat akan terseret di suatu saat matondo buanon ni sibulisi ibana cunan jadi kita harus selalu bersyukur kita harus berani berkata olah Tuhan de batamdo si sopamu jala olah sesada ibana do si oloan dia wakadong asaha porsyaon asa olah tiba nama kita apa saat multa do mamanang api namasa hanya kita mengandalkan Tuhan asa unang mau asa unang sibulisi mengujuni da alay tataluhum ma marhide Yesus tatiyo ma ibana amin Moliate madiho ale Tuhan di bata